Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Jerry Hunter dwi. A Richardwyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith. Podlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio helpu fi Cymro Ynys Môn i ddeall cyfoeth llenyddiaeth fy iaith o fy hun, achos nes i ddim cymryd digon o sylw yn y dosbarthiadau Cymraeg yn yr ysgol, ymddeiriadau Eirian Gibson a Tough Tex. Reit, da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry. Ar am. Ar am. Nes i fwynhau pennod diwetha'n arw iawn yr Anterliwt. A da ni'n gwybod bod gen ti ddiddordeb mawr yn y pwnc yma, gan bod ti wrthi'n gorffan sgwennu llyfr, a da ni'n mynd i wneud mwy o hyn, gobeithio. Ydyn, wel hollol de, mae'n ormod i'w drafod oes, felly mae'n lot, achos mae'n wych ar chwilio'r dystiolaeth sydd wedi goroesi i geisio dod â traddodiad yn fyw de, ni ddall sut oedd y dramau poblogaidd hyn yn cael ei perfformio de. Felly o ran cwmni Anterliwt, yna ddyn trafod ar ddiwedd y bennod dwytha de, cwmni Anterliwt de. Y dynion oedd yn teithio gwmpas o le i le, o Wil Mabsant i Wil Mabsant, o bentre i bentre, o sir i sir, a draws gogledd a Chanolbwyntiwn Cymru, perfformio'r Anterliwt yma da. Wedyn gwybod y cwmni'n amrwyo rhwng 8 a 2, fel arfer, swn i'n dweud 6 neu 4, de, fel arfer, cymaint ag 8 ac yn lled y 2 achos twmwr nad weithio de. Reit, fel nes ti dweud dy hun, mond y dynion oedd yn perfformio, de? Mond dynion. Ac oedd nhw'n teithio yn ystod gan mwyaf y misoedd y tywydd braf, Gwanwyn yr had, pan oedd yna wyliau cyhoeddus i ffeiriau marchnadau ddim weld yn o'r lle. A dyn ni'n gwybod ar y cyfa, nid yn unig dynion oedd yn y cwmnïau hyn yn unig, ond hefyd dynion yfainc, llancia, llainc yw'r term sy'n cael ei ddefnyddio'n aml iawn. Dynion yfainc, di-briod de, heb gyfrifoldebau teuluo, ac oedd yn gallu cael ei rhyddhau o'i gwaith arferol, fel gweision ffarm, fel prentisiaid i grefftwyr, i ser coed, ser maen, felly. Mae un enghraifft o Twmwr Nant yn deud yn ei hunan gofiant fod wedi sgwennu Anterliwt ar gyfer mwyn-gloddwyr Sir Flint, de. Wedi teithio fan nhw, de. Ond fel efo'r llanciau yfainc iawn yn cael ei ryddhau o'i gwaith. Ac ddiddorol, dwi wedi gwiro safpwynt economi a seiliau materol llenyddiaeth, rhywbeth ni'n trafod aml, de. Achos mae y waith proffesiynol dros dro yn dedd. Nhw'n casglu ceiniogau ar ddiwedd pob perfformiad gan y gynulleidfa, yn ennill arian de, mewn ffordd. Ac felly oedd yn waith dros dro yn cymryd lle i gwaith arferol fel crefftwyr neu gweision ffarm, bynnag lle de. Felly mae'n ddiddorol iawn, teithio o gwmpas. Wan o ran hyn, mae dyfyniad cyntaf sy'n gen ti yn dŵad o hunan gofiant Twmwr Nant, gyhoeddwyr ar ddechrau'r 4 ganrif 15. Ddim yn fod yn sôn am y tro cyntaf iddo fo fynd i actio, i chwarae mewn Anterliwt. Ac os da chi'n newydd i'r hen iaith, be mae Jerry'n neud ydy, mae'n stwffio darn o bapur o'mlaen ni, a dwi ddim wedi cael ei ddarllen o'r blaen, felly mae'r darllen yn gallu bod yn heriol. Ond dyma ni, rhan o hunan gofiant Twmwr Nant. Ond cyn fy mod yn 12 oed, fe gododd 7 o lanciau Nantglyn i chwarae Anterliwt, a hwy am cymarawsant gyda hwynt, rhwng bodd ac anfodd i'm tad a mam, i chwarae part merch, o blegyd yr oedd gennyf lais canu, a'r gora ag oedd yn y gymdogaeth. Mi gefais y part i'w ddysgu mewn cwrw gwahawdd i ddyn clawd, yn y fach yn agos i felin segrwyd, lle y telais y tair ceiniog cyntaf erioed am gwrw. Yn 12 oed, waw, oce. So oedd o'n cychwyn yn ifanc. Segwryd yn ymol dim bach. Dim bach mwy, ie. Hollol. A dwi'n meddwl ddiddorol iawn, achos mae'n ategu beth dwi'n newydd ddeud am y ffaith mae llancia, dynion yfainc o'n bofrwyd. Pobl ar y trothwy rhwng fod yn blant a bod yn dynion, de. Yn ei harddegau, mae'n siŵr, 12 oed oedd o, de. Yn ifanc iawn, de, ti'n bod. A'r lleill bach yn hun, de. Dwi'n meddwl bwysig am rhywbeth, na i ddim fydd i athronyddu, de. Dwi'n sôn tipyn am hyn yn fy llyfr, de. Ond dwi'n gallu dadansoddi o safpwynt anthropolegol, da. Mae'n cael diddordeb mewn amceniaeth anthropolegol, fel ti'n gwybod. A pethau, mae pobl wedi astudio draws y byd, mae'n gwahanol ddwyllgannau o ran y math o ddefodau a throddodiadau sy'n dangos bod rhywun yn mynd trwy gyfnod trothwyol ac yn croesi'r terfyn o fod yn blentyn i fod yn oedolyn.
rhywbeth yn perthyn i hyn efo'r llanciau yfan cyn prodi yn teithio gwmpas. So mae'n deud fyna, twm o'r bod yn mynd rhwng bodd ac anfodd. Oedd yn eisiau gadw cartra, oedd yn blentyn, de, ti'n fod. A dyma fo, mae'n deud hefyd i fod wedi dechrau yfed cwrw am y tro gynta, de. Felly nhw fatha defod newid byd, rite of passage mewn ffordd, de, ti'n fod, o ran yna. Yn ddiddorol iawn. A dwi'n licio hwnna, rhwng bodd ac anfodd ddim tad a mam. Hynny, maen nhw'n derbyn bod o'n rhan o'r patrwm, ond eto ddim yn gwbl hapus. Hollol. A ddim syndod gan bod y ddechrau yfed cwrw yn felin segrwyd. Yn ddeuddeg oed. Swn i'n riant i twmor nant, swn i'n poeni rhyw fymryn o bosib. A mae'n dweud bod wedi cael y part i ddysgu, y rhan i ddysgu, da. Yn anffodus, dyn nhw'n gwybod cymaint am y hyfforddi ar dysgu. Ond, fel dyn ni'n pwysleisio blaen, yn y benod ddwytha, mi oedd yr Anterliwt yma'n ddramau hir yn para 2 awr, 3 awr weithiau. Felly lot i ddysgu, lot o linellau, i'w cofio, da. Ac oedden nhw ar fesura penodol. Hollol union, barddoniaeth i'w ddysgu, heb sôn y stimiau'r dawnsio, siw bod nhw'n gallu adlybio chydig bach, efo'r humor slapstick ac yn y blaen, da. Felly mae yna lot yna, da. Felly mae yna rhywbeth, heddiw, dim ond y duedd i feddwl bod actorion Anterliwt yn amateuriaid, ond oedd rhywbeth lled broffesiynol, oedd nhw'n cael cyflog dros dro, oedd nhw'n gweithio'n gael i ddysgu partiau, de. Mae mwy na jyst drama mewn steddfod ffermwyr ifanc heddiw, de. Mae nhw'n rhoi i ddysgu ac yn teithio drama. Fel aelod o clwb ffermwyr ifanc Pennod estalwm, de. Oedden ni'n gweithio'n galad iawn ar perfformiadau ni, Jerry. Dwi'n siŵr bod yna rhaid yn nhw, de. Neu ofyn am siampl o gwaith actio nes ymlaen. Dyna gwyn, o'n i symud ymlaen yn gyflym iawn, dyna gwyn, oce. Felly, ond mi ddyn nhw'n dysgu tynnu, oedd yna wedd led broffesiynol ar y gwaith yn da, fel ffordd. A'r perfformio, da, ran y perfformio, wel, dyn ni'n gwybod, nes i ddyn yn benod ddwytha, mi oedd un o'r cwmni yn gerddor. Mae'n aneglir a oedd yn actio, dwi'n tybio bod y cerddor hefyd yn actio hefyd, pan nad oedd yn canu'r ffidl, yn canu'r ffidl, dipyn o ganu, y dawnsio. Ond oedd o bron fatha interlude yn yr interlude os lici di, de? Gan gofio bod yna 2 stori wedi gweud trwy gilydd, y stori wreiddiol be bynnag oedd hi, a stori'r ffwl, y cybydd, de, ti'n bod? A wedyn mae gen ti dalpia cerddorol neu rhywbeth yn ei ganol. Wrth gwrs, gan gofio, mi oedd yr Anterliwt yn cael ei perfformio mewn gwyl mabsant neu ffair neu ferchnad. Siw bod pobl yn gadael i mynd yn ôl rhagor o gwrw o'r dafar y don nôl. Ac o'r ddechrau'r Anterliwt, mae'n gymeriad enw y traethydd, weithiau, y prolog, a mae'n dod ymlaen. Weithiau mae gen i fo gyleddyf ac yn y blaen, a mae'n adrodd yr holl stori ymlaen llaw. Mae'n deud wrth bobl beth sy'n mynd i ddigwydd, de. Wel, ti'n cael weithio yn fath o cwrws dramau Shakespeare, felly. Mae'n deud beth sy'n mynd i ddigwydd, beth maen nhw'n ei weld. Felly maen nhw'n gwybod y stori, os nhw eisiau picio allan am rhagor o gwrw gan ôl y stori a dod yn ôl yn bynnag, lle da. Mae'n ddiddorol iawn. Ond o ran beth ydyn ni'n gwybod, nhw'n teithio gwmpas, o ran perfformio, oedd y llanciau hyn yn teithio fel gyda cert a cheffyl wegon, lle da. A mae'n amlwg weithio'n defnyddio'r wegon neu'r cert fel llwyfan, ond weithiau mae'n debyg bod yna rhywbeth yn yr ardal oedd yn cynnig i hun fel llwyfan. Mae'n debyg bod yna stryd yn Llandudno, neu mi oedd y stryd yn Llandudno oedd nhw tan y stage. A stage oedd rhyw garreg fawr wastad. Fantastic. A fi'n cael ei defnyddio fel llwyfan. Fantastic. Wan ta, mae debyg, mae yna gai yn ymwyl Pennod, Sir Fôn, oedd yn dwy'n yr enw Anterliwt, de? Argol. Mae gen Cia gyd enwau, mae pobl yn anghofio hyn, mae yna gai yn debyg Anterliwt, a mae Anterliwt cael ei perfformio rhyw godiad tir bach. Mewn Pennod? Ie. Wel, dyna ti, dwi wedi dysgu rhywbeth newydd yn lwyna. A rhyw pethau felly, de. Weithiau ar fatha bwtrys yn talcen eglwys, a fel yn creu rhyw lwyfan naturiol o gerig, pethau felly, de. Yn aml yn perfformio mewn lle gyhoeddus, awr agored, ar wahân i adeg y werin lywodraeth, pan oedd perfformio dramau'n anghyfreithol, dystiolaeth am Anterliwt cael ei perfformio tu mewn i gartra, derwyn bach neu derwyn fychan, ond fel arall, tu allan, ganol sgwar y pentra, wrth dalcen eglwys ar ddiarth tafarn yn aml, de. Felly math o'n o beth, perfformiad felly, de. Ychydig iawn o set, fe gennych chi'n gyda dychmygu'r set, ond ychydig o props. Dyn ni wedi trafod props y ffwl yn barod i clycha weithiau clefyd. Weithiau gyda ffwl rhyw spectol fawr, mae'n cocio bod yn methu gweld efo rhyw spectol fawr, de. Het. Ei gynffon a'i ffalus pren. Ei gynffon a'i ffalus pren. Pwy all anghofio, Jerry? Union, a'r cybydd efo rhyw glogyn carpiog a het. Mae Twm o'r Rant yn deud i hunan gofiant, dyn ni wedi sôn am pan oedd o'n dechrau perfformio am y tro cynta, yn deud oedd.
mae'n sôn hefyd pan roes gorau i perfformio mewn Anterliwt. Pan oedd o newid brodi, pwysleisio dynion ifanc di-briod sy'n mewn Anterliwt. A mae'n dod yn ôl ac mae'n croesi ar gwch yn ymwyl rowen, a mae'n dweud bod mae'n mynd adre at ei wraig gan fwriadu ro'r gorau i anterliwtio, a mae'n dweud iddo daflu cap y cybydd dros ochr y cwch y dŵr, ti'n fawr? Ond mae hefyd yn ddiddorol, ti'n meddwl am tymor nant, mae hogia ifanc yn chwarae rôl benywaidd yn de. Mae hwnna'n am hwnna'n batrwm eitha cyfarwydd. A wedyn pan aeth o'n bach yn hun, oedd o'n chwarae rôl y cybydd yn amlwg mae'n debyg de. Union. A wedyn mi fes y tŵmor nant gyda llaw yn mynd yn ôl i gyfansoddi ac actio mewn Anterliwt eto, ond pan oedd mentra busnes eraill yn methu de. Oedd gen o wagon, oedd o'n cludo coed i bobl o rhywbeth o felly, pan oedd i fentra busnes yn methu, ddim mynd yn ôl i anterliwtio, i gael pres de, sydd o'r o'r hynna. O ran profiad yr hogia ifanc, oedd yn teithio o gwmpas y llanciau yma, 4, 6, 8 ohonyn nhw, fe wagon yn teithio le yn perfformio ac yn ofed lot o gwrw mwynhau. Weithiau oedden nhw'n cael, gyda llaw, canlyn Anterliwt oedd yr ymadrodd. Mynd ar daith, gyda misoedd yr ha, canlyn Anterliwt efo'r ha, le. Dwi'n wych, dydi. A weithiau oedden nhw'n cael eu herlyd gan awdurdodau. Yn wedig, ydyn ni'n gwybod bod y Methodistiaid ddim yn hoffi'r Wilmab Sant yr Anterliwt, ond mae yna gofnod gwych am y pregethwr Methodistaidd Richard Newell, oedd hefyd yn uwch constable yn ardal Aberhyw, Sir Dyfaldwyn. A nath o ddefnyddio i awdurdod fel uwch constable i erlyd ac arestio anterliwtwyr oedd yn teithio yn yr ardal de. Bach yn gynharach, oedd yn gofnod llythyr sgwennodd, so mae uchelwyr wan, Thomas Meredith a John Middleton, uchelwr pwysig, yn 1732 yn diolch i'r uchelwr am ei gymorth. Mae'n dweud wrth iddyn nhw geisio atal the disorders of these licentious parts. Ac yn dweud yn benodol bod nhw wedi anfon 2 warrants wedi anelu at the cockery, sef ymladd ceiliogod, and interluders sy'n erlydau interlistio. Mae tŵmor nant yn dweud yn ei hunan gofiant unwaith iddo fo gael i arestio i ddal mae'n dweud, fy nawl, ti'n bod. Pan oedd yn canlyn Anterliwt a wedi i lusgo i'r carchar, i'r jail fel mae'n dweud. Ac mae'n dweud, bu'n rhaid iddo fo dalu yn ddrud. Rhoi lot o pres oedd yn newid ennill o'r perfformio mewn Anterliwt i dalu y dirwy gael yn y rhydd. Felly mi oedd yr awdurdodau yn gweld hyn fel anhrefn. Ac yn erlyd. Ac yn erlyd na weithiau. Bob tro, mae yna enghreifftiau o ffyrir eglwys ac uchelwyr yn caniatau hyn digwydd. Ac oedd yn rhan o traddodiad gwerinol doedd, ond eto mae'n rhywbeth am anhrefn de, oedd yn dychryn yr awdurdodau, na ni dod hynny eto. Ddiddorol iawn. Wanta, o ran dall yn well profiadau'r llanciau hyn oedd yn teithio gwmpas yn chwarae mewn Anterliwt de. Oedden ni'n trafod y faled 2 bennod yn ôl, y faled de, ac wrth gwrs, dyn ni wedi pwysleisio droion, mae'r un beirdd oedd yn cyfansoddi baledi oedd hefyd yn cyfansoddi Anterliwtiau de. Mae yna 2 baled eisiau trafod. Baledi gan feirdd oedd yn gyfarwydd iawn ar Anterliwt. Yn gyntaf, dyma faled gan Arthur Jones o Lan Ganolbwyntiwn yn Sir Ddinbach. A baled sy'n dwyn y teitl mawrnad Anterliwt. Anterliwt, nid Anterliwt. A wych dydi. Ac mae'r persona, dyn ni wedi trafod y terma, persona, y llais, y cymeriad dyn ni'n ei glywed yn siarad mewn cerdd. Mae'r persona yma yn ddyn sydd wedi bod yn canlyn Anterliwt, a dyma fo yn anerch i gyd chwaraewyr ar ddiwedd y cyfnod. Ac maen nhw'n sôn am marw na, mae'r Anterliwt di marw, achos mae tymor y teithio'r chwarae ar ben, a maen nhw'n gorau claddu'r Anterliwt. Dowch gymdeithion heilion heleth mewn clwydygyn i gladdedigaeth. Ni fedrai eto môr bodloni wrth glawdd y mynydd gladdu moni. Fe ddaeth ati friw marwolaeth fel y daeth i'w holl genhedlaeth. Y wych dydi. Meddwl am brofiad yr actorion. Dwi'n briod actores, a fe gyda lot o ffeis i'r actorion. Dwi'n gwybod pan mae actorion yn teithio gyda drama, mae'n brofiad mawr, lot o waith calad. A wedyn, mae yna rhyw deimlad arbennig ar ddiwedd y daith pan ydych chi'n gorffen teithio ddrama, ydych chi'n claddu'r ddrama. Felly balad yn trafod y profiad gladdu'r Anterliwt, y claddedigaeth o mae'n deud. Mae'n gredu i bawb lle cawson groeso grasol,
ni fuon 8 o byr gymdeithion, 8 ohonyn nhw, efo'n gilydd yn un galon, deuddeng gwaith ar 20 helaeth argol. Lot o perfformiadau felly. Y darfi dangos hyn o chw'ryddiaeth, de. So, mae hynna'n ddiddorol, de. So, ti'n meddwl mae hynna? Mae'n dystiolaeth benodol yna, a hynny yw, ffigol yn dyn, o bosib yn eto, wy'n cymryd i fod o'n rhoi syniad i ni o ran be oedd yn digwydd go iawn, felly mae'n dibynnu 8 ohonyn nhw bod yn teithio gwmpas, a bod nhw wedi dangos i chw'ryddiaeth, i drama. 12 gwaith ar 20. So 32 o weithiau. So dwi'n gallu gweithio allan y mas, a perfformiadau, faint sy'n cymryd i deithio gyda cheffel y carth o le, ti'n fod. Mae'n sylweddol yn dydi. Mae'n beth mawr yn dydi. Yn union. Rwy'n diddorol iawn am hynny, de. A hefyd, iaith mae'n dweud bod nhw o un galon, de, yr hogian imroi ac yn cyd-dyd. Wel, ti'n cofio dyddiau teithio fel band, pan ti ar y lôn yn teithio gig i gig ar draws Gymru, de, teimlo'n o bod yn y fan efo'r un grŵp o bobl, da chi'n nabod yn dda ac yn y blaen, de. So math yn o beth. Efo dy sana drewllu di os dwi'n cofio'n iawn yn de. Gwisgo sandal, A wedyn, ti'n fod. Felly, na rhywbeth am hynny, ac balad wrth gwrs, ac fel heddiw, so mae pobl eisiau gwybod hanes actorion, da chi eisiau gwybod beth sy'n digwydd, neu pandiau roc, da chi eisiau gwybod beth sy'n digwydd tu ôl i'r llenni weithiau. Felly yn amlwg oedd Arthur Jones o Langarwolder yn meddwl bod pobl eisiau clywed hanes yr actorion a'i teimladau. Mae'n ddiddorol bod yn meddwl bod yn gynulleidfa gyda math o'n falad yn da. Wan ta, mae'r un nesa yn falad gan ein hen gyfaill Hugh Jones o Langwm. Cyfaill y pod bellach sy'n ei ddweud. Cyfaill y pod. Mae'n ennill i le, dydi. Ond un o'r anterliwtwyr enwocau, un o'r baledwyr enwocau, lle, de. Ac ddiddorol cymhariad ddwy falad ar yr union un testyn, de. Wrth gwrs mae Arthur Jones yn ei galw hi yn Fawrnad Anterliwt. Mae Hugh Jones yn ei galw yn Ffarwel i Anterliwt, de. A dwi'n meddwl, mae balad Arthur Jones yn hwyliog, mae'n ddifyr, a mae yna rhyw voicewers wedyn ar y diwedd pan mae'n cymharu hyn â marwolaeth, mae'r hwyl yn gorfod dod i ben, dyn ni gyd. A mae, dwi'n meddwl, balad Hugh Jones yn well fel darn o lenyddiaeth. Mae'r strwythur yn fwy tin rwysyd, so mae'n datblygu. Mae'n wych iawn, actually gyd. Ond mae'n ddyrach o lawer, ond eto mae'n llwyddo i ddeud ni lawer iawn am natur profiad a llanciau a fiasau wrthi yn canlyn Anterliwt. Oce, na i neidio fewn, a mae hwn gyda llaw mae tôn, felly di hwn i fod i gael ei ganu. Yndi, baled, can i'w chanu. Oce, a'r tôn ydy King's Farewell, be bynnag ydy hynna. Y ni a fuon dynion dawnus, rhai call arail mwyn cellweirus, yn dilyn chw'ryddiaeth afiaeth ofer, gwnaem dynnu'n hirfath, dyna'n harfer. Rhodio'r wlad mewn rhad anrhydd. Anrhydedd yw ni fo. Anrhydedd, sori, oce. Rhodio'r wlad mewn rhad anrhydedd, gyda'n chwarae geiriau gwaredd. Cael cwrw clir hyd y sir a difyr oedd y dyfod, i drin o feredd, pyredd, parod, yn llwyr a darnio llawer diwrnod. Ddiddorol, dydi? Mae'n hyfryd yn disgrifio felly, maen nhw'n canu gydag un llais. Mae nid un persona, ond yr holl hocia yma yn cyd gan ni y fion, fi yn ni, de. A mae'n disgrifio hyn ar y dechrau llinellau gyda fel Dynion dawnus. Mae'n dysgu crefft, de. Mae'n actorion, de, chwaraewyr. Dynion dawnus, rai call, sbio fel llinellau, call, arail gwych, de, mwyn cellweirus. Felly, maen nhw'n gall, maen nhw'n ddawnus, maen nhw'n fwyn, ond maen nhw'n gellweirus. Maen nhw'n lot o humor mewn Anterliwt, de. A wedyn yn dilyn chw'ryddiaeth, canlyn Anterliwt, dilyn drama, chw'ryddiaeth. Afiaeth ofer. Ie, a mae hynny'n ddiddorol, dydi, achos mae'n afiaeth, mae afiaeth yn gwneud bod yna fywyd, mae yna sbri, mae yna hwyl. Ond mae'n ofer, mae gwaith o fel, dyn ni wedi trafod o blaen, mi oedd y bobl yn mwynhau gwyl mabsant, lle oedd Anterliwt yn cael ei perfformio, yn disgrifio fel oferedd weithiau, de. Felly mae'n oferedd. Hwyl gwirion, lle, de. Hwyl ffwrdd â hi mewn rhyw ffordd. Ie, hollol. A dweud bod nhw wedi gwenaim dynnu yn hirfaith, yn teithio o gwmpas, dyna'n harfer, rhodio'r wlad mewn rhad anrhydedd, de. So rhodio'r wlad, teithio o gwmpas yn gwneud cartau a cheffil, lle, de, o le i le. Ac anrhydedd, rhad, de, yn cael ei parchu ym mhob man, ond fel, mae'n ffwrdd y hyd, rwy'n wych myna. A wedyn gyda'n chwarae geiriau gwaredd, de,
cael cwrw clir hyd y sir, de. Ac hefyd, wrth y modd ar llinell ola, difyr oedd dyfod i drin o feredd. Unwaith eto, maen nhw'n trafod i gwaith fel actorion Anterliwt, fel trin o feredd. Bethau gwirion, de. Adloniad ofer gwirion, ond maen nhw'n mwynhau, de. Ac wedyn ar y diwedd yn llwyr a darnio llawer diwrnod, de. Ffordd wych o ddisgrifio gwastraffu amser, de. Darnio diwrnod, de. Na, mae'n hyfryd. Actio, meddwi, lle, ac yn y blaen, de. Wedyn, mae'n mynd ymlaen, a mae'n dweud wedyn bod nhw'n wedi cael cwmni'r glân rianod, mae'n rhai cwmni'r merched yn ymhob man, dyna'r union y math o glân rianod. A wedyn mae'n hefyd wedi cadw mabiaeth gyda meibion, hefyd cwmni hoci efenc eraill, lle maen nhw'n mynd. Ond, yn ei falad inta, mae Arthur Jones yn dweud bod nhw wedi cael croeso ym mhob man, felly hefyd mae Hugh Jones yn dweud bod y llanciau dyn ni'n ei clywed yn cyd ganu wedi cael croeso bob man, cael croeso ym mhob man, tre y llan, mae'n dweud. Lot o hwyl, lot o groeso yma. Wedyn, ar ôl disgrifio'r holl hwyl maen nhw wedi cael wrth deithio o gwmpas yn trin o feredd y perfformio ei drama, yfed a mwynhau cwmni, mae'n sôn am y diwedd, felly na ni ddarllen diwedd y faled. A dyma ni bellach efo cyfaill swyddogol y pod, Hugh Jones o Langwm. Ac wedi hynny'n ddewrgu ddirgel, garw amodau gora madel, rhai at wair a'r lleill at fedi, rhai'n ddi siarad at waith seiri, rhai pob tro at waith go, i'w gofio mewn gefel, pob amodau, pawb I madel. Rhoi'r dôn i'w chadw, dyna'r chwedel, can ffarwel I bob llawenydd. Awn yn un galon efo'n gilydd, pawb i'w fan, gan ador llan, bydd diddan ein dyddiau, cyn ein diwedd, oeredd eiriau, is-wybren enwog, sobrwn ina. Mae hwnna'n wych. Mae'n wych, dydi. Mae'n wir yn rhoi rhyw flas o ran profiad y llanciau yma. A pwy ydyn nhw? Mae rhai mynd yn ôl at y cnea. Gwaith ffarm, ie. Mae rhai mynd yn ôl fod yn seiri, rhai mynd yn ôl i'r gofaint. Ie. Mynd yn ôl yn ddi siarad ar weisir iddyn. Maen nhw'n drist, yn distawn, gorau mynd heddiw. Ond mae pawb, hyd yn oed os ydych chi ddim yn perfformio, ydych chi'n gallu unieithio profiad pan ydych chi'n cael penwythnos yn mwynhau, wedyn bore dydd Llun, mynd yn ôl at y gwaith. A can ffarwel I bob llawenydd. Ie, dydy'n wych, de. Mae'n hyfryd, de. Ie, pawb I ymadal. Ac... A mae'r reit ar y diwedd, sobrwn i'n union, mae'n drafod i ddyn. Ond cyn hynny, mae pawb i'w fan, so pawb yn mynd i'w briod le. Cofiwch, mae'r llanciau yfainc yma wedi cael ei rhyddhau dros dro I gwaith, yn ôl i'w le. Wedi mwynhau anrhefyn mewn ffordd, sydd hefyd yn adloniant yn ôl i'w le. A wedyn, hollol, wedyn cyn ein diwedd oeredd eiriau, is-wybren enwog o dan yr awyr enwog, sobrwn nina. Felly, o ran gramadeg yr iaith Gymraeg, wrth gwrs, mae yna wahanol ffurfio o rhag enw. Nid ni sy'n yma, ond o ffurf gysyllto ninnau. So, ni ninnau, mae ninnau'n pwysleisio, dyn ni'n sôn amdano ni, amdano ninnau, ni yn hunan, nid chi. Ond hefyd y facan Sir Bimbech. Nina. Hollol. Nina. Hollol. A beth sy'n wych, dwi'n meddwl hwnna, un o'r pethau dwi'n hoffi am y faled yma, mae'n hyfryd ffordd yn rhoi ffenest i ni weld profiad o'r llanciau yma. Ond hefyd, dwi'n meddwl wych os ydyn ni'n meddwl amdani mewn ffordd anthropolegol, a beth sydd wedi bod yn digwydd, mae'r hociau ifanc yma wedi bod yn teithio gwmpas yn perfformio Anterliwt yn mynd o sir I sir, o bentra I bentra, o Wilmabsant I Wilmabsant I perfformio Anterliwt oedd yn rhan o'r Wilmabsant ym mhob lle. Ac ym mhob Wilmabsant leol, mae pobl leol yn cael eu traed yn rhydd o'i gwaith gormesol dyddiol. Benwythnos am dridiau, mae chydig o ddyddiau I fwynhau, I wario ceinioga pryn, mwynhau dawnsio, canu, yfed, gweld Anterliwt. Ond wedyn, maen nhw'n gorfod sobri mynd yn ôl i'r gwaith. Wel, mae'r hogiau yma sydd yn canol Anterliwt wedi cael rhyw fath o Wilmabsant estynedig yn paramisoedd. Wedi bod yn rhan o bob un Wilmabsant leol. Beth o'n i weld yn y falad dwytha, yn sôn am 32 o berfformiadau gwahanol. Felly, yn y diwedd, maen nhw'n gwybod bod pob un gynulleidfa sydd wedi mwynhau perfformio wedi sobri diwrnod wedyn. Ond yn y diwedd, cyn ein diwedd, sobrwn ninnau ar
ffurf honno ar y rhagen nhw, nid ni a ninnau. Da chi gyd wedi sobri rwan ar diwedd, sobro ninnau, da ni hefyd yn gorfod sobri de. Mae rhyw bwyslais yna yn dangos y berthynas rhwng gwaith yr actorion, ffordd mae'n gweld o, a'r swyddogaeth gymdeithasol mewn ffordd de. Mae'n wych, dydi? Mae'n wych, a Jerry, dwi'n meddwl, hwnna'n le addas iawn i ni ddirwyn y drafodaeth. Mwy, ond dwi'n meddwl bod ti o'n. Sobrwn nine. Dwi'n meddwl, chdi gael racen Sir Ddimbech yn iawn. Sobrwn nine. Na ti, da iawn ti. Reit, diolch Jerry. Dwi'n mwynhau yn eithriadol. Byd, mewn olwg i'r rhywbeth o'n i'n gwybod bron ddim amdano fo cyn y bennod, fel arfer. So diolch i ti. A diolch i Richard Martin, sydd yn recordio ac yn dewinydda i wneud siŵr bod hyn i gyd yn eich cyrraedd chi. Da ni'n werthfawrogol iawn o'i holl waith o. Fo yw'r cerddor i dy ffwl di, mae'n Anterliwt de. Yndw, lle mae fo ffalws pren i anghyffon i, Jerry. You do know. Reit, na ti. Lle da ni'n mynd o hyn. Reit, diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Da ni'n gwerthfawrogi'n fawr. Os da chi'n rhoi gwybod am fodolaeth y pod i unrhyw un all fod efo diddordeb. Allwch chi ddeithio nhw bod ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae mod yn gwylio ni hefyd os da chi'n ddewr. Da chi'n gallu gweld fi'n prancio. Does da ddim props. Mae'n werth i weld. Oes. A da ni ar gael yn gyntaf bob tro ar am. Mae Jerry'n darparu talfyriad Saesneg o'r gwahanol benodau yma i Nation. Dwi'n gweld, ymlaen i weld y drafodaeth di o'r ffwl ar Nation. Dyna gwir, sgyn ti lyniau bach i fynd efo fo? Byddai'n cael ei sensro bydd. Ac da ni'n disgwyl nawdd gan filiwnydd i alluogi ni i gynhyrchu rhyw fath o gyfrol Gymraeg. Os nawch hynny yn helyn yn hyrystio fel yr Anterliwt. Mae hynna ydy'r posibiliad arall. Beth bynnag, diolch am roi'r esgus i ni'n neud hyn. A gyda hynna, byddwn ni'n ôl yn fuan iawn. Hwyl am y tro. Hwyl.